Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel, pratik bir kahvaltılık hazırladım. Hafta sonu yaklaşıyor malum. Hepinize bir hatırlatma olsun istedim. Nefis bir köy kahvaltılığı, biberli kahvaltılık hazırladım. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi 2 adet kapya biberim, 3 adet de yeşil köy biberim var. Bunları orta irilikte doğruyorum. Fakat içlerini boşalttım, tohumlarını çıkarttım. Bütün de yapabilirsiniz ama böyle hem pişmesi daha kolay oluyor hem de yemesi kolay oluyor. O yüzden ben böyle tercih ediyorum. Dediğim gibi 3 yeşil biber, köy biberi, 2 kapya biber. Ben acı biraz seviyorum. Daha doğrusu bu biberleri sevdiğim için. İçine 2 adet de taze Arnavut biberi koyuyorum. Daha böyle lezzet katacak yemeğimize. Hemen bunları tavamıza alıyoruz. 3 adet de domatesim var. Sosumuz için en az 3 tane koymanızı tavsiye ederim ki bana böyle sosluca güzelce lezzetiyle yiyelim. Çünkü en son o biberlerin lezzeti de bu domateslerle birlikte sosa geçecek. Domateslerimin kabuklarını soydum, küp küp doğruyorum. Şekilleri önemli değil. İrili ufaklı. 3 diş de sarımsağım var. Sarımsaksız olmaz bu iş arkadaşlar. Lezzeti sarımsak verecek. Aynı zamanda şifayı da tabii ki. Hemen sarımsaklarımın üzerine vuruyorum. Tekrar onları da ufak ufak doğruyorum. Biberlerimi tavama almıştım. Hemen 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Çok fazla değil. Ve kapağımı kapatıyorum. Ara ara kapağımı açacağım. Bir karıştıracağım. Ters yüz edeceğim. Tekrar kapak kapatacağım. Kapak hem etrafın daha çok kirlenmesine engel olacak. Hem de çok fazla yağ gerekmeden güzelce kızarmasını sağlayacak. Bir 2-3 dakika geçti. Hemen kapağımızı açıyoruz. Bu arada size bir tüyo. Hemen altını kısın bu esnada. Çünkü cazır cuzur patlamasını engellesin. Yüksek ateşte ters düz ederseniz bütün yağ üzerinize sıçrayacaktır. Şimdi biberlerimi hemen gördüğünüz gibi ters düz ediyorum. Tekrar kapağımı kapatıp ondan sonra ısımı açacağım yüksek ateşe. Biberlerin şu an çıkarmış olduğu bu koku beni gerçekten benden alıyor. Çok seviyorum. Hiçbir zaman modası geçmeyecek. Hiçbir zaman bıkılmayacak bir kahvaltılık arkadaşlar. İstediğiniz saatte de yiyebilirsiniz. Tekrar kapağımı kapatıyorum, altını açıyorum. Bir 2-3 dakika geçti. Alt tarafları da güzel kızardı. Şimdi yine altını kıstım ve hemen bu doğramış olduğum sarımsak ve domateslerimi oyunun içine ilave ediyorum. Sularıyla birlikte. Daha fazla biberleri kızartmaya gerek yok ya da kızartıp alıp sosu yapıp tekrar üzerine biberleri koymaya da gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde sosuyla hepsinin lezzeti bir araya gelecek. Güzel kokular ve tatlar birleşecek. Daha kolay, pratik ve lezzetli bir biber kızartması olacak. Allah Allah, burada olacaksınız, bu kokuyu duyacaksınız. Hiçbir yemeğe değişmem. Ete değişmem arkadaşlar, şu kokuyu, şu lezzeti. Hemen 2 çay kaşığı kırmızı toz biberimi ve 1 çay kaşığı da tuzumu atıyorum. Şöyle azıcık sallıyorum sadece. Kaşıkla karıştırmadan. Salladım. Tekrar kapağımı kapattım. 2-3 dakika. Bu kadar da kolay pişiyor. Domateslerimizin pişmesi yeterli olacak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır, pişti. Mis gibi de koktu. Şimdi servis edelim. Nefis kahvaltılığımız hazır. Köy kahvaltısı budur işte arkadaşlar. Öyle köylüler balla, kuş üzümüyle, kuş sütüyle kahvaltı yapmıyorlar.
Evet, köy kahvaltımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis görünüyor ve mis gibi de kokuyor. Hemen yapmanızı öneririm. Sabah kahvaltısını beklemenize gerek yok. Akşam da kahvaltı olarak yiyebilirsiniz. Hazır hafta sonunda gelmişken unutanlara bir çağrışım olsun istedim. Çünkü bunu bilmeyen yoktur tahminimce. Ama bir hatırlatma olsun. Bu hafta bunu yapayım deyin en azından. Dediğim gibi köylüler asla öyle kuş üzümü, kuş sütü, bal, tereyağı ile beslenmiyorlar aslında. Köy kahvaltısı deyince aslında budur. Umarım beğenmişsinizdir. Herkesin evinde olan malzemeyle ekonomik, çabuk, kolay, şipşak yapılabilecek bir yemek. Eve geldiniz, vaktiniz yok, evde yemek yok, şipşak yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuşumdur ve beğenmişsinizdir. Siz de evinizde denersiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Ama yorumlarını da heyecanla, merakla bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman paylaştığımız bütün videolar size bildirilir. Siz de kaçırmamış olursunuz, bize de destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda tariflerimi beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız ufak emojiler olsun, yorumlar olsun, videolarıma yorum yapar, mutlaka videomu beğenip bir de sosyal medyalarınızda paylaşırsanız gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum size. Bana büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Yaklaşan hafta sonunuz muhteşem geçsin inşallah.